Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin n chou-fleur, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet-d yid-i. Dagi-nni rriɣ aman ad d-rekmen, neqqaɣ irkelli chou-fleur-nni, ssardeɣ-t. Dagi ad t-rreɣ ad d-yerkem, ad s-rnuɣ rrend, akken ad tekkes rriḥa-nni n chou-fleur, ad s-rnuɣ ticcert kan akkenni s teclemt-nni. Dagi ad ṭṭfeɣ tibṣelt akkenni tameqqrant, ad tt-ẓḍeɣ, ad s-rnuɣ ticcert, ad ẓḍeɣ ticcert-nni akked lebṣel. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, rriɣ-as zzit, ǧǧiɣ-tt armi teḥma. Dagi ad nɛeddi ad neqlu lebṣel-nni akked ticcert. Dagi ad ṭṭfeɣ tidmert-nni uyaziḍ, ad gezmeɣ akkagi, ad t-gezmeɣ d amecṭuḥ. Neɣ ma ur tesɛimt ara, maɛlic, tzemremt ad txedmemt daɣen s la viande hachée, neɣ akkagi-nni s ucebḥan-agi-nni uyaziḍ. Neɣ ma ur tesɛimt ara, xedmemt kan akkagi lebṣel, tebɛemt la recette, mais ur sxedmemt ara aksum. Voilà. Neɣ ma tesɛamt akka ciṭuḥ n tedmert-agi uyaziḍ, ad tt-tgezmemt akka d tamecṭuḥt, ad tḥekmemt i lgaz. Voilà, ad tqellumt s leɛqel, s leɛqel, lebṣel-nni ad yeqlu, ayaziḍ-nni. Dagi ad ṭṭfeɣ tifelfelt leḥlu tazegzawt, ha-t-aya kkseɣ akk zzerriɛa-nni n daxel, ad tt-gezmeɣ akka s teɣzi qbel, akken i tettwalim. Ad tt-gezmeɣ akkagi s teɣzi, et ensuite ad ɛeddiɣ ad tt-gezmeɣ les petits morceaux, ad tt-gezmemt akkagi, ha-t-aya akken i tettwalim di la vidéo. Ad igzem akk d amecṭuḥ. Ad t-rnuɣ daɣen ɣer daxel lmeqli ad yeqlu. Ad rnuɣ kifkif tifelfelt n ṭerci tazeggaɣt, ad tt-gezmeɣ akken i gezmeɣ tamezwarut-nni, akka s teɣzi, et ensuite ad tt-gezmeɣ d les petits morceaux. Ad ken-id-smektiɣ win ur abunin ara, ad yabuni ɣer la chaîne, ad ipartaji mes vidéos, et un commentaire. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef le partage-nwen, ɣef les commentaires-nwen. D kenwi i yi-yettenkurajin bac ad xedmeɣ encore plus. Ha-t-ay dagi ad teǧǧemt ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Dagi nɛeddi ad nuɣal alamma d chou-fleur-nni, ad nwali ma yewwa, ur t-teǧǧamt ara alamma d ayen yefsi. Dagi atan yewwa, ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ, ad t-id-smireɣ ɣer tseksut, ad s-kksen waman-nni. Dagi ad uɣaleɣ ar lpuli-nni, ad s-rnuɣ dagi-nni la purée de tomate, neɣ zḍemt-as snat ṭumaṭicin. Ad as-nɛeddi, ad s-nerr les épices, ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan akked lkurkuma. Dagi, les épices-nkent xeddmemt-tt toujours d ineggura, axaṭer ma terramt-tt d imezwura, déjà deg-s ad rɣen, ad sen-truḥ le goût-nni, ma ten-terramt akkagi à la fin, ttgardin le goût-nni-nsen. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman, ad t-neǧǧ ad yeww uyaziḍ-nni. Ha-t-ay dagini dayen yewwa. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés, dagi ad ṭṭfeɣ aplaṭu ara yuɣalen ar lfur, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i wakken ur yettenṭaḍ ara. Dagi qliɣ-d lbaṭaṭa, atan rriɣ-tt sufella le papier absorbant bac ad s-nekkes akk zzit-nni lqelyan. Ad tt-nerr d tamezwarut ar lplaṭu-nni lfur. Dagi ad nɛeddi ad neṭṭef le chou-fleur-nni, ad t-negzem akkagi, mačči dɣa d les morceaux imectituḥen. Kan akka, nɛeddi ad t-nferq kan akka s leɛqel. Ur ten-nettaǧǧa ara akken les morceaux imeqqranen. Ha-t-ay dagi imi xedmeɣ akkelli le chou-fleur-nni, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus, ciṭuḥ le persil. Akka i tettwalim, dagi ad s-nernu, nekkini sɛiɣ la mozzarella, neɣ le fromage râpé, ayen i kent-iwejden. Dagi ad nɛeddi ad s-nerr la farce-nni d-nexdem s lpuli, s uyaziḍ. Ad s-tt-nesmir akk akka sufella. Sufella le chou-fleur-nni, wakken ad s-yefk le goût, ad tekkes rriḥa-nni n chou-fleur. Teẓram chou-fleur ma ur yeqli ara, yesɛa akken ciṭuḥ n rriḥa. Dagi ad ṭṭfeɣ snat tmellalin, ad ɛeddiɣ ad t-rẓeɣ ɣer daxel n tḍebsit-agi. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ha-t-aya akka i tettwalim. Nniɣ-d ceɛleɣ-as déjà i lfur. Ata ifelfel aberkan. Ad nɛeddi ad nerwi kullec. Ad s-nernu ar daxel-agi-nni ciṭuḥ n lefromage. Atay. Ya nɛeddi ad tt-nesmir sufella-agi. Atay. Ala tesselḥumt akk akkagini s leɛqel. Atay. Ad s-txedmemt akkagini s tferciṭ wakken ad tekcem la crème-agi-nni akked tmellalin ar daxel. Hatay. Ad nɛeddi ad t-neplasi ɣer lfur akken i waḥed 10 ar 15 n dqayeq, axaṭer kullec yewwa. Hatay anda d-yewwa, ssufɣeɣ-t-id di lfur, yeffeɣ-d, Allah ibarek. Yeffeɣ-d d aẓidan, hatay. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma tfuk.